Halo teman-teman, kali ini kita akan mengungkap 5 fakta unik tentang kunang-kunang. Pertama, cahaya alami. Kunang-kunang menghasilkan cahaya melalui bioluminesensi. Kedua, komunikasi. Cahaya digunakan untuk menarik pasangan dengan pola kilatan khas setiap spesies. Ketiga, larva bersinar. Larva kunang-kunang juga bersinar untuk memperingatkan predator. Keempat, siklus hidup panjang. Siklus hidup mereka bisa memakan waktu hingga 2 tahun. Kelima, habitat lembab. Kunang-kunang hidup di hutan, padang rumput, dan rawa-rawa yang lembab. Itulah 5 fakta unik tentang kunang-kunang. Jangan lupa like dan subscribe.